Austatud Riigikogu, tänan teid mõistva suhtumise eest. Vabandan, et suvel on keegi läbi närinud saalikutsungi juhtmed. Ka minu suureks üllatuseks. Aga tere päevast! Austatud Riigikogu, alustame täiskogu erakorralist istungjärku, mille olen kokku kutsunud Eesti Vabariigi põhiseaduse paragrahv 68 ning Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 51 lõike 1 alusel Vabariigi valitsuse poolt taotletud ajal ja päevakorraga. Ja alustame kohustusega, mis meil kõigil siin on. Riigikogu liikme Aivar Surva ametivanne, austatud Riigikogu, seoses Deniss Boroditši tagasiastumisega asus käesoleva aasta 1. augustil Riigikogu liikmeks Aivar Surva. Järgnevalt kuulame ära tema ametivande. Palun. Tervist! Austatud juhataja, head Riigikogu liikmed, austatud valitsuse esindajad. Asudes täitma oma kohustuse Riigikogu liikmena, Riigikogu 13. koosseisus, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Austatud Riigikogu, Vabariigi presidendi 22. augusti otsusega on Rene Tammist nimetatud ettevõtlus- ja infotehnoloogia ministriks. Ja järgnevalt kuulame ära tema ametivande. Palun, Rene Tammist. Austatud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu, lugupeetud peaminister, asudes täitma Vabariigi valitsuse liikme kohustusi, olen teadlik, et kannan selles ametis vastutust Eesti Vabariigi ja oma südametunnistuse ees. Tõotan pühalikult jääda ustavaks Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale ning pühendada oma jõu Eesti rahva heaolu ja tuleviku kindlustamisele. Kellel on soovi üle anda eelnõusid, arupärimisi? Jaanus Karilaid, palun. Head kolleegid, paljude Riigikogu liikmete poolt on üle anda arupärimine justiitsminister Urmas Reinsalule ja puudutab siis Danske Panga rahapesu juhtumit. 2007 kuni 2015 võidi läbi Danske Panga filiaali võidi pesta läbi üle 8,5 miljardi euro. Millegi pärast meie enda Eesti Vabariigi niinimetatud kaitsevallid ei töötanud piisavalt. Hoiatusi naaberriikidest tuli juba pikki aastaid tagasi.
Tuli Venemaalt, tuli Prantsusmaalt, millegi pärast meie ametasutused võtsid neid signaale väga, neid hoiatusi väga leigelt. Ja selle tulemusena on meie maine saanud tõsiselt haavata. Ja me peame töötama välja mängureegli tuleviku jaoks, et selliseid tõsiseid vigu vältida. Seda enam, et 31. juuli on justiitsminister avalikkusele öelnud, täna on näha, et tõsine probleem järelevalves on olnud info liikumine kõigi pädevate riigiasutuste vahel ning kogu teabe ja puudub ka sisuline analüüsi võimekus. 30. juuli endine rahandusminister ja Finantsinspektsiooni nõukogu esimees Jürgen Ligi on öelnud Delfi portaalile, et tema ajal tehtud juhtimisvead pole tehtud tema süül. Ja sellest lähtuvalt on meil küsimused justiitsministrile, kuidas kaitsevall paremaks teha, kuidas infovahetus, kuidas pädevust tõsta ja millil üldse on siis Finantsinspektsiooni nõukogu vastutus või läheb nii nagu läks Tallinna sadamas, et nõukogu ei vastuta mitte millegi eest. Aitäh! Aivar Sõerd, palun. Austatud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu, mul on suur rõõm anda üle paljude Riigikogu liikmete poolt arupärimine rahandusminister Toomas Tõnistele. Ja see arupärimine puudutab Tallinna sadama erakorralist dividendi. Nimelt eelmisel nädalal tuli uudis selle kohta, et riigi võetud rekordiline omaniku tulu viis Tallinna sadama suurde kahjumisse. Ja selle esimese poolaasta kahjumi põhjustas tänavu aprillis tehtud 105 miljoni euro suurune dividendimakse ja sellega seoses tehtud tulumaksu kulu. Sellest 105 miljonist dividendimaksest 48 miljonit on on tavapärane dividenditulu, aga 57 miljonit on põhiliselt IPO-st saadud raha. Vabariigi valitsus otsustas selle erakorraliselt saadud tulu 57 miljonit eurot suunata mitte stabiliseerimisreservi, ehk siis riigi tuleviku vajadusteks ja riigi tuleviku riskide maandamiseks, aga likviidsusreservi. Ja likviidsusreservi suunamise otsus tähendab seda, et see IPO raha kavatsetakse ära kulutada juba selle saamise, ehk siis 2018. aastal. Ja sellega seoses on meil rahandusministrile mitmeid küsimusi. Kõigepealt majandus- ja taristuminister on siin samas Riigikogu öös öelnud, et valitsus arutas seda, kas see raha panna likviidsusreservi ja stabiliseerimisreservi. Ta ütles meile, et ta valitsus lähtus rahandusministri ettepanekust ja selle pärast tulebki rahandusministrilt küsida, et miks ta tegi ettepaneku, sellise ettepaneku, samas kui rahandusminister peaks just muretsema riigi tuleviku riskide maandamise pärast ja stabiliseerimisreservi suurendamise pärast. Ja peale selle on veel mitmeid küsimusi selle teemaga seoses. Tänan tähelepanu eest. Maris Lauri, palun. Lugupeetud Riigikogu juhataja, head kolleegid, 19 Reformierakonna fraktsiooni liiget esitavad arupärimise peaminister Jüri Ratasele, mis puudutab piirikaubandust. Milles asi? Minule meeldib alati vaadata numbreid ja kui ma siis vaatasin eelarvelaekumise numbreid, siis selgus, et selle aasta, esimese poolaastaga on aktsiisilaekumist tase võrreldes eelarves planeerituga uskumatult tagasihoidlik. Paar näidet, alkoholi aktsiisist on laekunud 35,8%, tubaka aktsiisist alla 42%, kütuse aktsiisi 44%. Võtame varasemad aastad, näitajad oluliselt paremad. Sellest tulenevalt, ja siin on erinevaid artikleid olnud ja sõnavõtte, tahaks küsida, et kuidas nende aktsiisimääradega Eesti ja Läti suhtes on,
Kui palju tööd on see toonud kaasa Maksu- ja Tolliametile, et tegeleda salakaubanduse ja musta turuga? Kui suur on reaalne maksutulu kaotus? Kas peaministri arvates on tegemist probleemiga, et maksulaekumised on kehvad ja just nimelt väga kõvasti kasvanud piirikaubanduse tõttu? Ja kas, kui ta näeb, et selles on probleem, et milles, mida siis kavatsetakse ette võtta? Küsimus puudutab ka värskelt eile tulnud teemat, et kohtumised Läti valitsusega ei arutatud aktsiiside teemat. Miks pärast peab peaminister leiab, et ei pea arvestama naabrite aktsiisipoliitikaga? Ja kindlasti ka küsimus sellest, et miks ei soovi keskerakondlik valitsus aktsiise alandada. Aitäh! Peeter Ernits, palun! Lugupeetud juhataja, Riigikogu liikmed, peaminister! 24. juunil avaldati Päevalehes Välisluureameti peadirektori Mikk Marrani ettekanne, kus ta ütleb, et meie seas on hulgaliselt Vene mõjuagente, kes saavad korraldusi ja teevad seda, mida Kreml käsib. Ja Marrani tsitaat, poliitikud, kes mõne aasta eest olid kohaliku poliitika ääremail, on nüüd parlamendis või valitsusse jõudnud ja me näeme selgelt, et need inimesed ajavad seal Vene agendat. Ma võtsin meie kõik nimed, kes on tulnud kohalikus poliitikast peale 2015. aastat Riigikogusse ja võtsin välja need, kes on olnud enne linnapead, volikogu esimehed, linnaosa vanemad. Ja sõelale jäi 14 inimest. Ja Vabariigi valitsuses jäi sõelale ainult Martin Repinski, kuna Tarmo Tamm oli enne linnapea. Ja sellest 7 saadikud Keskerakonna ja EKRE küsivad 4 küsimust, et kas see vastab tõele, et meie seas on Vene mõjuagendid, kes saavad korraldusi Kremlist. Teine asi, kas järgmised Riigikogu liikmed, alates Toomas Jürgensteinist ja lõpetades Hardi Volmeriga, kokku veel 14, on ja kas Martin Repinski Vabariigi valitsuses on olnud Vene mõjuagent ja mida kaitseminister, kellele Välisluureamet allub, on teinud, et nende tegevust takistada. Või kui ja kas see vastab tõele ja kui ei vasta tõele, kas ta on kaalunud kõrgete riigi tegelaste aluseti laimamise eest Välisluureameti peadirektori vallandamist. Aitäh! Arupärimine on esitatud 7 rahvasaadiku poolt. Kõik on korrekt. Igor Gräzin, palun. Austatud esimest, lugupeetud kolleegid. 2 sissejuhatavat märkust. Esiteks ma jätkan seda, kus ei pooleli Eerik-Niiles Kross. Selles Magnitski nimekirjaga ja ma natukene tahaks asetada rõhu teise kohta kui kolleegi Jaanus Karilaid. 3. märkus. Meil, kuidas me ka ei tahaks, puudub vähimgi võimalus küsida Eesti Vabariigi prokuratuuril ükskõik mida arvata tema kohta, ükskõik mida ja suhtuda Eesti Vabariigi prokuratuuri ükskõik kuidas. Nemad on seal, meie oleme siin ja ainus, mis meid ühendab, on Tallinna tasuta ühistransport. Seoses sellega tuleb esitada küsimus inimesele, kes meile allub. See on Eesti Vabariigi justiitsminister ja ka peaminister. Küsimus on selles, et Vabariigi prokuratuur on langetanud eelotsustuse, et Bill Browderi poolt esitatud case ja kogu Magnitski mõrvalugu, seda ei ole mõtet uurida, sest Vabariigi prokuratuur ütles, et sealt nagu nii midagi ei tule, sest Venema meiega koostööd ei tee.
Eerik-Niiles Kross rõhutas, ja te teate seda nõnda nimetatud Respect for Rule of Law and Sergei Magnitsky Act, mille USA kongress vastu võttis, et Vene valitsus ei ole Eestile Magnitsky case'is mitte koostööpartner, vaid süüdistatav. See on siis sellega küsimus, millega seletab justiitsminister prokuratuuri tegevusetust mõrva asjas 4 aasta jooksul. Mõrva motiiv, üks motiive, oli Narva maanteel. Kas see tähendab, et Eesti territooriumil tohibki kavandada tapmisi? Aitäh. Isegi kui kõne on hea, tuleb 2 minutiga ära pidada siin. Maru raske on. Annad ka midagi. Paperit on ka. Vaata, sa ajad inimese segadusse, siis pärast küsi. Ilusad suve sulle. Tegemist on arupärimisega. Andres Herkel, palun. Austatud esimees, ministrid, Riigikogu liikmed, meil oli täna meeldiv võimalus kuulata ka ühe uue Riigikogu liikme ametivannet. Ja naasvaid Riigikogu liikmeid on veel, meie rotatsioon on siin üsna tihe. Mõnedel juhtudel on see üsna loomulikel valitsuses tulenevatel põhjustel, aga alati mitte. Ja Vabaerakonna fraktsioon on otsustanud esitada Riigikogu liikme staatuse seaduse muutmise seaduse eelnõu, millega reguleerida Riigikogust lahkumise hüvitisi. Me oleme seda korra teinud kadunud Andres Ammase eestvõtmisel. Toona meid kuulda ei võetud. Esimene vabatahtlik poliitikutööst deserteerumise laine siin oli üsna päris koosseisu alguses ja nüüd selle suve hakul lahkus järjest veel 3 Riigikogu liiget, saades tihti peale ka poliitilise sinekuurina uue ametikoha. Meile tundub, et sellisel puhul 3 kuu hüvitise maksmine ei ole asjakohane. Me taotleme muudatust, et hüvitis saaks kesta ainult 1 kuu ja ei saaks kesta või tekkida juhul, kui Riigikogu liige on ametis olnud vähem kui 2 aastat. Usun, et see samm aitab kaasa Riigikogu usaldusväärsuse ja autoriteedi parandamisele, kui me võtame maha privileegi, millest avalikus sektoris või tavalise töölepingu seaduse alusel töötajad ei saa unistadagi. Aitäh! Külliki Kübarsepp, palun! Hea peaminister! Vabaerakonna 8 fraktsiooni saadikul on sulle arupärimine. Seoses idapiiri väljaheitamise alternatiivsete lahenduste kohta. Nimelt õiguskomisjon on siin korduvalt ja korduvalt koos käinud suve jooksul ja ühe tõsise teemana võtnud arutus alla idapiiri kallinemise, mis on viimase 2 aasta jooksul vähemalt 4,5 korda kallimaks muutunud ja see tekitab segadust. Segadus tekitab see, et tuleb välja, et valitsuskabineti arupidamistel ei ole arutatud seda või lauale pandud neid alternatiive, mida tähendab kaasaegne piir ka muudes mõistetes kui see, mis on siiani laua peale pandud. Ja riigikontrolör on väga selgelt öelnud, et on saadikuid, ütleme siis ministreid ja teisi valitsuskabineti koosolekul viibivaid isikuid, kes on natukene häiritud sellest. Ja seetõttu jääb nagu see arusaamatuks, miks peaminister, vaadates seda, et Eesti riigil on ees mitu suurt investeeringu plaani, võtame Rail Balticat, idapiir, mis on pikaajalise ehitusega, tekitab meil kindlasti tööjõukriisi. Esiteks, seda me oleme siin juba Rail Baltica puhul siin saalist konstateerinud, mis tekitab ka kindlasti idapiiri ehitamisel probleeme, et meil ei ole tööjõudu ja teiseks,
kas me ka suudame neid suuri objekte üleval hoida. Ehk puudub selline tervik juhtimine, strateegiline juhtimine meie riiklikust võimekusest lähtuvalt. Ja seetõttu me nagu küsime peaministrilt, kuidas siis selle piiri väljahitamise kogu protsessi juhtimisega on. Aitäh! Vabariigi valitsuse esindajana Marika Seppius, palun. Austatud Riigikogu esimees, hea Riigikogu. Vabariigi valitsus algatab täna 12 seaduseelnõu. Esiteks, raudteeseaduse muutmise seaduseelnõu. Selle eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust majandus- ja taristuminister Kadri Simson. Teiseks, avaliku teabe seaduse muutmise seaduse eelnõu. Selle eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust ettevõtlus- ja infotehnoloogiaminister Rene Tammist. Kolmandaks, Eesti Vabariigi ja Poola Vabariigi vahelise investeeringute vastastikuse soodustamise ja kaitselepingu muutmise ja lõpetamise kokkuleppe ratifitseerimise seaduse eelnõu. Selle eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust välisminister Sven Mikser. Neljandaks, politsei- ja piirivalve seaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu. Selle eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsus siseminister Andres Anvelt. Viiendaks, käibemaksu seaduse muutmise seaduse eelnõu. Kuuendaks, maksukorralduse seaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu. Nende kahe eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust rahandusminister Toomas Tõniste. Seitsmendaks, looduskaitse seaduse muutmise seaduse eelnõu. Kaheksandaks, piiriülese õhusaaste kauglevi 1979. aasta konventsiooni hapestumise, eutrofeerumise ja troposfääri osooni vähendamise protokolliga ühinemise ja 2012. aasta muudatuste heaks kiitmise seaduse eelnõu. Nende kahe eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust keskkonnaminister Siim Kiisler. Üheksandaks, ebaausa konkurentsi takistamise ja ärisaladuse kaitse seaduse eelnõu. Kümnendaks, isikuandmete kaitse seaduse eelnõu. Üheteistkümnendaks, vangistusseaduse muutmise seaduse eelnõu. Nende kolme eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust justiitsminister Urmas Reinsalu. Ja 12. geneetiliselt muundatud organismide keskkonda viimise seaduse ja taimekaitse seaduse muutmise seaduse eelnõu. Selle eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi valitsust maaeluminister Tarmo Tamm. Aitäh! Olen vastu võtnud juhatuse nimel 13 eelnõud, 6 arupärimist ja nii nagu alati kodu- ja töökorra seaduse alusel tegutseme nendega edasi. Austatud Riigikogu, veel kord vabandatus. Täna ma olen sunnitud signaalina, mis teatab kõigist tähtsast, mis siin toimub, teatama selle sama ristapuga siin, kuna see muu mehaanika veel ei tööta. Nii et nüüd ma helistan kella. Kohaloleku kontroll, palun. Kohal on 85 Riigikogu liiget, puudub 16. Igor Gräzin, protseduuriline küsimus, palun. Asun seisukohal, et praegune kohaloleku kontroll oli ebaseaduslik ja põhjus on järgmine.
Riigikogu juhatus pole selgitanud erakorralise kokkukutsumise vajadust. Kas sa palun paari sõnaga ei selgitaks, mis juhtus abipolitseinikega sellist, mis tingis erakorralise kokkukutsumise 2 nädalat varem? Muide juhin tähelepanu, ministri ametisse vannutamine lõppkokkuvõttes, tegemist on ühe inimese kapriisiga. Ja sellepärast jooksutada Riigikogu, ma arvan, on vastuolus Eesti Vabariigi põhiseadusega, millele muide anti vanne. Niisiis, miks? Riigikogu koguneb erakorraliselt selle erakorralise istungjärgu kokku mõttealgataja ettepanekul. Antud juhul oli selleks Vabariigi valitsus. Ma arvan, et Vabariigi valitsust huvitas siin kohal tema töövõime ka. Sellist kokkukutsumise põhjust nagu meil kahjuks siin ei ole. Nii et on kokku kutsutud erakorraline istung Vabariigi valitsuse poolt ettepandud päevakorraga, ettepandud ajal. Ja Riigikogu juhatusel ei ole vaja rahvasaadik Gräzinile siin mingeid seletusi jagada, ta võib seda ise kodukorrast lugeda. Nii, on veel küsimusi. Palun, Hanno Pevkur, protseduuriline küsimus. Hea Riigikogu esimees, võib-olla ma ei pannud tähele, aga kas mu mälu petab mind, et Riigikogu erakorraliseks istungiks on vaja 51 saadikut, mis meil praegu kenasti kohal oli. Kas juhul, kui meid ei oleks olnud, kas siis ministri vanne oleks jäänud ebatäielikuks? Ehk teisõnu, kas ei oleks pidanud ennem tegema kohaloleku kontrolli, et kuulata ära ministri vanne, töövõimelise Riigikogu ees. Praegu läks hästi, et meil oli Riigikogus rohkem kohal kui 51 saadikud. Aitäh! Aitäh! See on huvitav vaidlus, Hanno. Sest Riigikogu senine praktika on olnud milline. 90. aastatel oli ka erakorralise istungeid, kus kohaloleku kontrolli järgi mindi laiali. Kõik eelnõud, mis ennem seda üle anti, jäid menetlusse. Teine tava, mis meil on olnud, on see, et ametivandeid antakse siis, kui istungjärg sisse juhatatakse, mis on ka täiesti loomulik. Nii et siin on huvitav vaidlus. Minu inseneri mõistus oleks öelnud, et istung läks laiali, kuna ei olnud otsustusvõimeline, aga vanded on antud, aga juristidel võib olla ka teissugune arvamus. Aga ma olen sinuga täiesti nõus, et praegusel juhul seda küsimust ei teki. Aga Igor Gräzinil on veel üks protseduuriline küsimus. Vastus on protokolliline, mitte protseduuriline. Vastus protokollilist oli küsimust ei ole olemas, on protseduuriline küsimus. Sa nimetasid valesti. Sa ütlesid Riigikogu liige Gräzin. Sa ei öelnud Eesti Riigikogu parlamendi väärikuse töörühma esimees, kelle asetäitja on sinu erakonnakaaslane Barbi Pilvre. Gruppi kuulub 12 inimest. Üks esimene asi on see, et me oleme öelnud, Riigikogu ei kutsuta kokku vile peale. Punkt. Ja olgu see selge. Ja palun jätta Gräzin selles kohas rahule. Ma väga vabadan Igor Gräzini ees, et ma kõiki tema auväärseid ameteid, mida ta rõõmuga peab ja mille eest me talle kõik tänulikud oleme, et ma neid ei nimetanud. Nii. Aga järgnevalt Jürgen Ligi, palun. Sellesse sekkudega, kuna see natukene puudutab ka minu tegevust, siis ma ühe küsimuse esitan. Siin on fraktsiooni nimel andsin nõusoleku, et erakorraline istung toimuks. Punkt 1. Aga punkt 2, ma ütlesin ka seda, et eelnõusid päevakorda võiks mitte panna. Mu küsimus on, kas te seda tõsiselt kaalusite, praegu on eelnõu sattunud päevakorda eelnõu, mida tõepoolest fraktsioonid tõsiselt arutada saanud ei olnud, mis oli ka moojatus. See on keeruline eelnõu, miks te päevakorda eelnõusid panite, kas see on kodukorra nõue? Kodukorra nõue on, et selle erakorralise istungjärgu algataja esitab ka päevakorra. Ta muidu ei saakski ju erakorraliselt kokku tulla. Nii et see ettepanek on tulnud Vabariigi valitsuselt. Muud ma ei oskagi siin midagi öelda. Arto Aas, palun, protseduuriline küsimus.
Aitäh! Ma arvan, et kui kodukorda üle vaadata, siis oleks minu hinnangul loogilisem, kui erakorralise istungu alguses kohe on kohaloleku kontroll. Et siis oleks kõik Riigikogu liikmete ja ministrite ametivanded korrektses keskkonnas vormistatud. Aga minu küsimus puudutab hetkel hoopis muud asja, et vaatan, et Urve Palo on saalis ja saalis on ka tema asendusliige Liisa Oviir. Et kas me oleme tunnistamas ajaloolist hetke, et Riigikogu on 102 liikmeline? Aitäh. Ei, me ei ole tunnistamas ajaloolist hetke. Vastavalt seadusele Urve Palo volitused Riigikogu liikmine taastuvad homme ja Liisa Oviiri volitused Riigikogu liikmena ka homme. Nii et keskööl toimub see muudatus. Peep Aru, palun. Aitäh! Eelnevatest küsimustest tulenevalt on mul ka küsimus, et kuna meil täna päevakorras on siis, ma saan aru, Vabariigi valitsuse poolt esitatud päevakorra alusel abipolitseiniku seaduseelnõu, kuidas siis mõista seda, et Vabariigi valitsuse poolt esitatud päevakorra alusel pidi õiguskomisjon kogunema kiirkorras pooleteist päevas ette teatamisega? Kas see on normaalne? Õiguskomisjon käitus väga mõistlikult. Ma arvan, õiguskomisjoni huvitab ka, et mitmete nende endi liikmete poolt algatatud eelnõu läbiks esimese lugemise. Aga nüüd meil on vaja kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 52 alusel kehtestada erakorralise istungjärgu tööajagraafik. Tööajagraafiku osas on Riigikogu juhatusel lihtne ettepanek töötada ilma vaheajata kuni päevakorra ammendumiseni. Ja panen selle ettepaneku hääletusele. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu tööajagraafiku kehtestamise töötada ilma vaheajata kuni päevakorra ammendumiseni. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tööajagraafiku sellisel kujul kehtestamise poolt oli 69 Riigikogu liiget, vastu ei olnud keegi, erapooletuid 3, tööajagraafik on vastu võetud. Alustame eelnõu 631 esimene lugemine, algatatud Riigikogu liikmete Jaak Madissoni, Kalle Laaneti, Jaanus Karilaju, Toomas Vitsuti, Raivo Aegi, Uno Kaskpeiti, Valdo Randperre, Külliki Kübarseppa, Margus Sahna ja Liisa Viiri poolt. Algatajate poolne ettekandja Jaak Madisson, palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees, hea peaminister, kes on küll nüüd juba saalist lahkunud, head kolleegid. Tõelauandes oli ka mulle see üllatus, et erakorralise istungile tuleb antud eelnõu, sest mina sain sellest teada täpselt nädal aega tagasi. Ja päeven õiguskomisjoni istungit, mis tegi küll olukorra natukene keerulisemaks. Aga kuna see oli juba välja kuulutatud õiguskomisjoni päevakorras, siis tuli see ära teha. Aga samas me ei midagi kaota sellest, sest antud eelnõu vajab nii kuni edasi menetlemist ja ühel päeval peab ta jõudma ka kolmandale lugemisele. Ehk siis tegemist on eelnõuga, mis on algatud 10 Riigikogu liikme poolt. Allakirjutanud on kõikidest fraktsioonidest, lisaks sõltumatu saadik Margus Tsahkna. Enamus alla kirjutanud on ka õiguskomisjoni liikmed, kes ise ka menetlevad seda eelnõud. Seega tegemist on väga erakondade üles algatusega, kuna tegemist on otseselt sisejulgeoleku puudutava küsimusega, milleks on abipolitseinike kaasamine, politseisüsteemis, seaduslünkade parandamine, efektiivsuse tõstmine ja kaasajastamine, sest hetkel kehtiv seadus on aastast 2010, vähesel määral redigeeritud 2014. aastal, kuid paratamatult aega on edasi läinud, töö iseloom on väga palju muutunud, on muutunud reaalne vajadus vabatahtlike järgi, seetõttu on ka aeg kaasajastada antud seadust. Kindlasti on kõik selle eelnõu juba väga süvitsi läbi lugenud, tutvunud ka seletuskirjaga, tutvunud kõikide põhjendustega. Võin lisaks öelda lühidalt, et
Tegemist on hetkel algse variandiga, ehk meil on mitme punkte, kus me veel diskuteerime siseministeeriumiga. Eks me näe, millised parandusettepanekud tulevad teiseks lugemiseks. Need tulevad kõiguskomisjonis lauale debateerimiseks ja üritame leida kompromissi. Et on teatud küsimusi, kus meil on eriarvamused, kuid samas kokkulepe oli, et kindlasti siin tuleb täpsustusi, parandusi, muudatusi, et me jõuaksime kuldsele keskteele ja et see eelnõu jõuaks ühel päeval loodetavasti sügisel ka seaduseks. Kui on täpsemaid küsimusi, vastan hea meelega. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Jaanus Karilaid, palun. Aitäh juhatajale ja ettekandja, et siseministeerium iseenesest sisulises mõttes seda eelnõu toetab. Aga nad tegid ka päris põhjaliku kriitika, et kas sa saaksid suurele saalile tutvustada neid põhilisi vaidluskohti, kus siin võib nüüd lähima kuu aja jooksul meil siis tekida vaidlus? Aitäh, auväärt küsija. Jaa, põhiline diskussioon algab peale üleüldse defineerimisest, ehk siis kellene mõistame abipolitseiniku, mis on tema ülesanded ja mis on see ootus temale, mida temale pannakse. Ehk siseministeerium oma vastu väites väga mitmele muudatusettepanekule eelnõus on toonud põhjenduseks, et see vajab sügavamat analüüsi, huvigruppidega läbirääkimist, mis tekitab loomulikult lisaküsimusi, et millist analüüsida täpsemalt veel vaja ja kes on need huvigruppid, keda tuleks rohkem kaasata. Et teatavasti kõik osapooled tunnistavad, et on väga sisulisi probleeme ja on olemas ka sisulised lahendused, mis võiksid seda olukorda parandada, kuid jätkuvalt siseministeerium mitmes punktis ei soovi sellega kaasa tulla. Ja ma arvan, et ma ei oskagi öelda, millest see põhjust tuleneb. Ühesõnaga, kui siia maani, ütlen veel 10 aastat tagasi, eeldati, et nii-öelda vabatahtlik abipolitseinik on justkui selline isik, kes aitab avaliku korda tagada, läheb, püüab sutsitavaid alaealisi ja vaatab, et keegi läheks punase tulega üle tee, siis tegelikult tänaseks päevaks on meil 20 abipolitseiniku kriminaalpolitsei all, kellest enamus on endiselt kriminaalpolitseinikud, kuid kes on lahkunud näiteks politseisüsteemist erinevatel põhjustel, majanduslikel, eraelulistel põhjustel, kuid jätkuvalt on panustamas nii-öelda meie julgeolekusse läbi abipolitseiniku staatuse ja läbi selle seadusest tulenevate õiguste ja kohustuste. Kuid loomulikult nende võimalik panus ei ole ju vastavuses sellega, mida võimaldab antud seadus. Ja ka praegunes nii-öelda see siseministeeriumi vastus või reaktsioon oli väga selles küsimus natukene negatiivne, et justkui me ei peakski nagu soosima või andma võimalus panustada rohkem inimestel, kellel on vastav professioon olemas, vastavad oskused, vastav väljaõppe, tegutsemaks ka narkokuritegude üksuses, tegutsemaks küberkuritegude üksuses, tegutsemaks liikluspolitseis. Et tegelikult see politseisüsteem on niivõrd lai erinevate spektritega, kus kõikjal võiks kaasata inimesi, kes on nõus oma vabast ajas panustama, juurde õppima, käima koolitustel või kes on juba tegelikult kogu selle väljaõppe saanud, aga pidanud lahkuma politseisüsteemist, kuid kes võiks jätkuvalt tasuta, ilma igasuguse rahalise ootuseta jätkuvalt seda tööd teha. Et see on see põhiline nagu vaidusmoment olnud, et kui ma toon lühikese kiire näite, et üks suurim diskussiooni tekitanud punkte on loomulikult relv, et alati tuli relvad tekitavad rohkem emotsioone ja tõstab vererõhku inimestel, kuid võib-olla ma ise isiklikult olen seda üritanud pidevalt lahti seletada ka ministeeriumis, et kui meil on olemas ühtne väljaõppe, meil on ühtne eksam, et üle üldse saada teenimisrelva kandmise õigust, siis ilmselgelt me peaksime andma ka võimaluse selle kasutamiseks samadel alustel või sarnastel alustel vähemalt ametnikega, kui ametnik ja see nii-öelda abipolitseiniku staatuse all olev isik teevad samalaadset tööd, samalaadset ülesanded täidavad. Näiteks kas või kriminaalpolitseis. Väga konkreetne näide. Et hetkel tänane seadus lubab ainult kasutada häda kaitseks, ehk kui on tegemist otsese ohuga elule, minu elule, sellisel juhul, kuid näiteks kui sa oled koos näiteks paarilisega ja põgenema pääseb inimene, kes on kahtlustatav näiteks ütleme topelt mõrvas, siis selle põgenemise takistamiseks võib küll ametnik kasutada tulirelva, kuid tema paariliseks olev sama väljaõppe saanud, sama tulirelva eksami sooritanud isik ei või seda kasutada. Ehk siis tegemist on nii-öelda ebavõrdse olukorra tekitamise, kus ametnikul on palju suurem koormus ja ta ei saa tugineda oma paarilise toele ja abile selle kriitilisel hetkel. Et neid hästi palju veel ühesõnaga, seega see, siin on veel neid
et kui on rohkem küsimusi, võin vastata hea meelega. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees ja ettekandja. Ma tulen selle sama relva väljastamise ja kasutamise aspekti juurde. Siin eelnõus on väga selgelt välja toodud, et lõpuks abipolitseinike relva väljastamise vastutus langeb politsei piirivalve peadirektorile. Ehk tema peab olema veendunud, et on neid koolitatud, on kõik need struktuurid, usaldused, kõik olemas. Mis nüüd juhtub sel juhul, kui politsei ja piirivalve peadirektor mingi juhtimi puhul vastutust ei võta? Oleneb loomulikult inimesest. Praegu on olnud näiteid, kus vastutuse võtmine on väga keeruline. Kuidas see garanteeritakse? Aitäh, austatud küsija. Ma natuke täpsustan seda väidet, et tegelikult ikkagi eelnõu ütleb, et ja ka praegune seadus ütleb igasuguste eri vahendite väljastamine. Mitte on tulirelv, selleks võib olla ka teleskoop nui, kaas, tulevikus elektrisokirelv, et see väljastatakse politsei- ja piirivalveameti peadirektori või tema volitatud ametniku kirjalikul loal. Ehk siis ei ole otseselt peadirektor. Ka praegune seadus ütleb ja ka nii-öelda see seaduse muudatus ei muuda seda olukorda, mis praegu kehtib, et siiski ju see väljastatakse peadirektori või tema volitatud ametniku loal. Ehk siis tegelikult sisuliselt see väljastatakse siiski nii-öelda jaoskonna tasandil, selles kodujaoskonnas, kus sa oled, või selles struktuuri üksuses, kus sa tegutsed, võib olla narkokuritegude üksus, kriminaalpolitsei üksus, et selle juht tegelikult volitab väljastama sulle eri vahendid. See on nii nagu politseiametnikelgi praegu, et mitte mingisugust vahet ei ole. Mis puudutab vastutus, siis mul hetkel ei tule meelde ühtegi konkreetset näidet, kus abipolitsinike puhul oleks rikutud väga märkimisväärselt, mis oleks tekitatud mingit diskussiooni avalikuses, mis puudutab eri vahendite kasutamist. Et isegi avalikuses on ju alati tekitatud nii-öelda võib-olla mingit arutelu või vaidlust, kas või tulirelva kasutamine mõne olukorra lahendamisel ja see on tekitanud kõva diskussiooni, kas see oli õigustatud, kas see oli võib-olla liigse jõu kasutamine. Kuid siia maani mulle ei tule meelde ühtegi juhtumit isegi politsei ametnike enda puhul, kus oleks kuritarvitatud tulirelva kasutamist. Et võib-olla kõige tõesem selline näide on ju ka eelmise aasta traagiline juhtum Vabadusväljakul, kus tõesti üks inimene hukkus. Aga isegi sellisel puhul ju üritati diskuteerida teatud inimeste poolt, et tegemist on ülemäärase jõu kasutamisega, et nüüd mis nüüd küll juhtub, et kas hakataksegi tulistama inimesi, noh, tegelikult see ei ole ju tõsi. Et see on ju kõige viimane hädakaitse variant, et päästa inimese elu. Et see on ikkagi väga kaalutletud otsus, kui sellise eri vahendi peale või minnakse. Et see näiteks ka Vabadusväljaku juhtum tegelikult, kus enam muud vahendid tolle olukorra lähendamise reaalselt sisuselt kahjuks ei olnud. Et seetõttu ma arvan, et iga pretsedent toob uusi näiteid ja avab uue diskussiooni, kuid ma arvan, et vaates täna nii-öelda abipolitseinike väljaõpet, nende kvalifikatsiooni, nende hakkama saamist ja võib öelda, selle tõestuseks on ju fakt näiteks, et käesul aasta jooksul on 15 abipolitseiniku läinud politseiametnikuks. Ehk nad on saanud selle aasta, 2-3 jooksul saanud vabatahtliku töökogus niivõrd hea väljaõppe ja kogemuse, et nad on võimelised ja suutelised minema automaatselt üle juba politseiametnikuks. Et seda tingib ka muidugi väga suur ressursi puudus meie politseisüsteemis. Inimesuusti on vähe ja võetakse seal, kus võtta annab, aga loomulikult järgult on, mida võtta. Ja ma arvan, et siia maani pole tekinud ühtegi sellist nii-öelda pretsedenti, kus võiks öelda, et on seda usaldus kuritarvitatud. Aitäh. Madis Milling, palun. Suur tänu, härra esimees, austatud ettekandja. Eks tõenäoliselt läheb nende detailivaidlusteks veel siin komissionides küll ja küll, mis puudutab abipolitseinike õiguste ja kohustuste suhet, aga minu küsimus on see, et loomulikult ma panen su raskesse olukorda ilma ettevalmistuseta küsida mingid sellised statistilisi numbreid, et on sul meile nagu suurema pildi huvides praegu võimalus öelda, milline on abipolitseinike panus täna hetkel avaliku korra tagamisel? Miks ma seda küsin, et kui abipolitsei ellu kutsuti aegu tagasi, siis oli ta rohkem selline vormitäide, et toome tänavale rohkem sinist värvi ja siis on ministritel hea PowerPointi ettekandes rääkida vabatahtlikkusest, aga täna on abipolitseinikud reaalselt täitmas
seda avaliku korra tagamise ressursi puudumist, mis politseis on. Et oskad sa mingit suhet meile suurema pildu huvides rääkida? Aitäh, auväärt küsija, tegemist ei ole üldse küsimusega, millele ma oleks mitte ette valmistunud. Et ma ei ole seda eelnevalt läbi lugenud, kuna ma tegelikult hommikul tulin otsust tegevusest, aga mul need numbrid on enam-vähem kohe ees võtta, et eelmisel aastal oli meil kokku abipolitseinikuna nimekirjas üle Eesti 1023 isikut. Tänaseks päevaks nüüd 7 kuud hiljem on see arv suurenenud. Alles eile ma tean, algas Põhjaprefektuuris uus algkoolitus. Austatud Riigikogu liikmed, eriti kes debateerivad seal võlvide all, see on kõik kajab siia. Ja tulge vähem siia poole, siin on huvitavam. Aga tundidest rääkides, eelmise aasta jooksul kokku politseilises tegevuses tehti 120 589 tundi. Selle alla kuuluvad kõik tegevused, nii patrullis käimised, väljaõpped, koolitused, noorsooperatsioonid, kriminaalbüroo tegevus, kõik sinna alla. Ja sellest 120 000-est 48 960 tundi tuli Põhjaprefektuurist. Ehk vaieldamatu Põhjaprefektuur on kõige paremini mehitatud, kuna siin on suurem vajadus kahtlemata, võrreldes siis teiste piirkondadega Eestis, sest ka 371 abipolitseinikku on Põhjaprefektuuris eelmise aasta lõpuseisuga. Tänaseks on see number, ma pakun selle umbes 400 juba piiril või selle juba ületanud. Ja see arv on pidevalt kasvanud, sest väga praktiliselt näitel ongi see, et laupäev, pühapäev, alles mõned päevad tagasi, kesklinna politseijaoskond, mis katab ligi 200 000 inimest, kes elab selles piirkonnas, Põhja-Tallinn, Vanalinn, Kesklinn, Kristiine, kui on ressurssi välja pannud 3 politseiautot, kuigi peaks olema 5, siis see näitab ikka olukorra väga tõsist olukorda. See näitab ka olukorra tõsidust eilne öö, kus väga lühikese ajaga juhtusid väga traagilised õnnetused. Kõik olete lugenud meediast, kus mootorrattur sõitis trammi alla. Kui selle õnnetuse tõttu on juba 2 patrulli kinni, siis järelikult on meil ainult 1 veel vaba. Ja kui selle ühele tuleb välja kutse mingi perevägivald, siis on kogu ressurss kõik kinni. Rohkem ressurssi pole. Järelikult peab tulema kuskilt mujalt Lääneharjust, Idaharjust või mujalt jaoskondadest abi, kui tuleb väljakutse. Selle tulemusel pidevalt üritatakse saada nii-öelda vabatahtlike, kes on piisavalt saanud väljaõppe, kes on nõus tulema vabatahtlikult, eksprompt, nii-öelda väikese ette teatamisega, et meil on nüüd kiiresti vaja panna välja lisapatrull. Ja tullakse loomulikult, kes vähegi saab. Et see näitab nagu esiteks seda nagu väga tungivat vajadust anda suuremad õigusi, suuremad võimalusi ja sellega anda ka suurem vastutus. Sest meil on inimesi, kes tahavad seda vastutust võtta ja suudavad seda kanda, aga neile pole siiamaani antud seda juriidilist võimalust panustada veel rohkem, kui nad seda praegu teevad. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Lugupeetud juhataja, lugupeetud ettekandja, siin selles eelnõu seletuskirjas ja ka teie vastustes ilmneb, et kodanike huvi avaliku korda nagu vabatahtlikuse alusel kaitsta, et see on kasvutrendis. Te tõite ka andmeid selle kohta, et nii mõnigi neist on saanud professionaalseks politseiametnikuks. Minu küsimus puudutab mõneti sellist meelevaldset prognoosi, et kui nüüd see abipolitseinik läheb järjest sarnasemaks vormi poolest, õiguse poolest relva kodus hoida, et missugune on tulevik siin mõne aasta pärast, 10 aasta pärast ja proportsioon professionaalsete politseinike ja abipolitseinike arvu suhtes? Et kas lähebki seda teed, et meil on abipolitseinikud valdavalt ja professionaalsed vähem või meil on siiski vaja, et see professionaalne politseiametnikkond ka kasvab? Aitäh, olet küsija. See ongi väga õige põhjendatud küsimus, kuna tegelikult hetkel me lahendame sisulist ja väga tõsist probleemi ühest nurgast. Ja kui see üks nurks, mis praegu on meil laua peal, saab loomulikult liiga domineerivaks, siis see teine nurk jäi ilma tekita. Ja siin ma tekita nurk on just see ressurss, kes on meil päris politseiametnikud, kes on otseselt palgal, kes on kohustatud minema välja vastavalt oma töögraafikule, kes ei saa öelda eelmisel õhtul, et ma homme ei taha tulla või ma ei saa tulla, kellel on vastutus selle eest, kui see pool jääb liiga katmata, mis tänaseks päevaks on juhtunud läbi selle, et meil pole piisavalt ressurssi inimeste näol, siis on olukord väga traagiline juba. Et tegelikult see on kahesuunaline kiirde, kus meil tuleb ühest küljest anda võimalust inimestele,
kes on nõus panustama vabatahtlikult, osalema koolitustel, väljaõpetel ja reaalselt tegema seda tööd, aga samal ajal meil tuleb tegeleda ka selle teise probleemiga, milleks on väga suur ressursipuudus PPA-s palgakasvu jaoks ja motiveerida noori minema peale gümnaasiumi lõppu Sisekaitseakadeemiasse, et õppida nii-öelda nooreks politseiametnikuks. Et see on nagu teine pool, mida meil on väga tõsiselt vaja teha, sest et see on kõige ohtlikum variant, mis võib juhtuda, mis on tegelikult mingil määral juhtunud väga palju, ongi see, et juba on sisse arvestatud, ma arvan, et ma loodan mitte kuskil paperite peal, vähemalt mentaalselt on sisse arvestatud juba sellesse ressursi jaotamisesse, et meil on olemas kindlasti mingi hulk inimesi, kes tulevad nii kui nii välja. Ehk siis, kui me hakkame planeerima töögraafikud, ma ei tea, septembrikuu patrulligraafikud eri jaoskondades, siis me mõelda, nii, siin on meil nii palju kui nimekirjas inimesi, nendest aktiivsed on nii ja nii palju, sest loomulikult, aktiivsed ei ole ju kõik, kes on nimekirjas. Et aktiivsed, ütleme, 1100 abipolitseinikust on heal juhul võib-olla 200-300, kes regulaarselt käivad väljas. Et need on inimesed, keda me võime nii-öelda siis, keda me võime nagu usaldada ja loota nende peale. Aga see on juba läinud, ütleme, mingil hetkel juba liiga üle piiri, kui me arvestamegi, et nad igal juhul tulevad välja. Aga ühel päeval ei tule. Kui ühel päeval juhtub mingisugune mentaalne muutus, et 10 inimest, kellega me arvestanud, et nad tulevad järgmine nädalavahetus välja ja neist 10-8 ütleb, et ma ei saa tulla. Mul on puhkusreis, mul on mingi õppetöö hoopis, mul on muud kohustused, mul on tööga kinni. Mis me siis teeme? Et seega meil peab olema see professionaalsete politseiametnike ressurss piisav, et me igal juhul ei jää hätta juhul, kui see vabatahtlike pool juhtub mingil põhjusel järsult langema. Ma arvan, et see ei lange, kui me piisavalt motiveerime inimesega tulema vabatahtlikuks ja anma neile vastavalt nii-öelda võimalustele ja võimetele eelkõige, võimetele täita neid kohustusi ja seda vastutust, siis ma arvan, see ressurss ei lange meil vabatahtlike poolt, aga samal ajal me ei saa loota ainult nende peale. Aga eelkõige heaks näiteks, kuhu me peame liikuma, minu hinnangul on ikkagi Holland. Holland on põhiline kõige paremini üles ehitatud süsteem, kus tänava peal inimesel ei ole vahet. Kas tegemist on nii-öelda ametikuga või on nii-öelda just kui vabatahtlikuga, kes ei ole otseselt ametik, aga on abipolitseinik. Vorm on sama, ülesanded on põhiliselt samad, lihtsalt see juriidiline vahe ongi see, et üks on ametik ja teine ei ole ametnik ja lõppkokkuvõttes see tähendab seda, et ametik saab teostada menetlustoiminguid, peab liiklusliku ja kinni, määrab trahvi. No väga piltlikult lihtsalt öeldes. Abipolitseinik seda teha ei saa. Ei saa öelda inimesele, et nii sa saad saada trahvi, kuna see üldse kiirust. Et tema abistab kõikide muude toimingute juures, täitmaks protokolle ja abistamaks kas liiklusjärelevalves ja liikluspolitsei töös. Et see on see põhiline vahe. Aga ülejäänud on süsteem on väga hästi kokku koondunud, seal suuri vahesid ei ole ja see asi on väga kenasti balanseeritud. Et on piisavalt vabatahtlike, kelle on motivatsiooni ja võimalust ja on piisavalt ka seda professionaalsete politseiametnike ressurssi. Aitäh. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja ettekandja. Et suurepärane algatus, aga samas ikkagi küsimus sellest, et kui politseid jääb järjest vähemaks, tegelikult analoogia ja tegelikult päästjatega, et professionaalsed päästjaid jääb vähemaks, vabatahtlike tuleb juurde, riik soosib seda ja praegusel hetkel tõesti sa küsid 20 000 eurot nii-öelda laske treeninguteks, eks ju, aga samal ajal riik ei pea siis panustama politseinike nii-öelda, et oleks elukutselisi politseinike rohkem. Et kas see ei ole nagu ohtlik mäng tegelikult, et kõik läheb nagu vabatahtlikuks. Vabatahtlik on muidugi hea, aga samas kõik võtab ju sama vormi. Vormi riietus samasugune, ei pea kandma seda vesti veel, et tegelikult riik saab nagu käed puhtaks pesta ja küll vabatahtlikud teevad selle töö ära. Kas on ikka see laias plaanis nii-öelda õige? Aitäh! Aitäh, Aver, küsija. Ma tegelikult ju samale küsimusele vastasin juba eelmisele küsimusele vastates. See on kahesuunaline kiirtee, kus me ei saa panna ühele poolele liiga suurt panust või ootust ja ainult endale loota, vaid see on kahepoolne asi. Me räägime siin praegu eelnõust, mis annab võimalus inimestele, kes meil on juba olemas, kes tahaks veel rohkem panustada ja nende võimaluste loomisest. Mis puudub rahaküsimus, siis raha on muidugi alati magus teema, aga ma natukene parandan, et 20 000 eurot, mis on siin nagu, see on prognoositav summa, mis on öeldud otse laske instruktorite poolt politseipiirivalve ametis, kes koolitavad ja õpetavad välja politseametnike ja ka abipolitseinike. See on see summa, mis võiks olla praegu olemas olevate aktiivsete abipolitseinike
lisakoolituste korraldamine, kui me anname juurde uusi õigusi. Näiteks autosund peatamine. Eluline näide. Kui sul on patrullis, on kaks isikut, neist üks on ametnik, teine abipolitseinik. Abipolitseinik võib ka politseinik sõita, kui tal on tehtud alarmsõidu koolitus. Pole mitte mingisugus probleemi. See on kõik täiesti olemas. Aga kui juhtub, et roolis on ametnik ja paariliseks abipolitseinik, kellel on olemas kõik õigused, tal on tehtud tulirelva koolitused, tal on kõik maksimaalsed asjad, mis praegu saab teha, on tehtud, aga kui tuleb näiteks nüüd auto, kes ei peatu? Ja kes tõenäoliselt juht on joobes, kriminaaljoobes. Ja kui juhtub, et see jälitamine, auto nii-öelda tagaajamine jõuab kuskil asulasse, kus on lasteaed, näiteks kell 4 õhtul pärast lõunal, kui lapsed hakkavad koju minema. Sa juba tead, et 3 kilomeetri pärast me jõuame asulasse, kus lapsed lähevad üle kõnnitee ilusti, ja tõenäoliselt see kriminaaljoobes juht ajab selle mõne lapse alla. Mis on meie variandid? Mida saab teha? Kuna abipolitseinik on kõrval, siis tema seaduse järgi täna tulistada ei või, kuna tegemist ei ole otseselt hädakaitsega. Sest otseselt me ju praegu last silmapiiril veel ei näe, kes on kohe autolla jäämas. Seega tegemist on prognoositava ohuga ja tegemist ei kvalifitseeru juriidiliselt hädakaitsena. Kuigi tegelikult kõik saavad ju terve mõistlikult aru, et kui sa oled läbinud sama relva algkoolituse, läbinud sama eksami ja sa oled patrullis võimalikult suureks partneriks oma ametnikule, siis sa peaks kasutama seda võimalust, kus vähegi tekib ohutult likvideerida see oht, milleks on refi läbi tulistamine, et sa auto peatada iga hinnaga. Sest praegusel juhul me peaksime just kui abipolitseiniku panema rooli, kui tal on tehtud arvusõidu koolitus, ja kui tal on see, siis ta läheb rooli, et ametnik saab kõrval istuda ja siis teostada see sund peatamine siis tulirelvaga. Me räägime sellest rahast, mida meil on juurde vaja, juhul kui need õigusi tuleb juurde ja korraldada lisakoolitusi nende kohustuste täitmiseks. Aga me räägime kokkuhoiust. See ära mainitud vormiküsimus, siis ära mainitud vormiküsimus on üks kokkuhoiuallikas. Tänasel päeval peab PPA tegelema eraldi riigihankeid, tellimaks mütse, fliise, veste, jopesid, T-särke, kus on lihtsalt kirjas abipolitseinik. Sisulist mõtet sellel mitte mingisugust ei ole. See on ainult just kui see tuleneb lihtsalt praegusest seadusest, kus on öeldud üks lõik, abipolitseinik peab kandma kollast ohutusvesti kirjaga abipolitseinik. Kuigi tegelikult tänasel päeval, kui sa oled kriminaalbüroos, narkokuritega üksuses, siis see mitte kuskil enam kollast vesti. See on mõeldamatu. Ehk siis hoiame raha kokku. Kui on ühte riigihange, ühtse vormi tellimine, siis me hoiame sealt 1000 eurosid kokku. See on see ressurss, kus me tegelikult saame võita, et korraldada lisakoolitusi. Ja lõppkokkuvõttes see on võit kõigile. Me anname juurde õigusi ja vastutusi, riik saab rohkem ressurssi, aga samal ajal, ma jälle kordan, ma juba eelmine kord vastasin sellele eelmisele küsijale, et see ei saa olla üks lahendus lahendamaks probleeme sisejulgeolekus ja lahendamaks probleeme ressursiga politseis. Aitäh! Toomas Jürgenstein, palun! Hea eesistuja, hea ettekandja, väike põige, tänavu suvel ühel vähestest päevadest, kui vihma sadas, Saaremaal üks abipolitseinik suunas mind puhuma. Ja see abipolitseinik töötab Riigikogus ja ma möönan, mul oli väga soe tunne kogu see Saaremaa aeg. Ja hea Jaak, sul on tugev isiklik kogemus ja mis on ikkagi peamine põhjus, miks niisugused noored mehed abipolitseinikuks lähevad? Mis see peamine põhjus on, kui see ühe välja tooks? Aitäh! Aitäh, Uur, küsija! Ma arvan, kui see on üks, ühe sõna pean ütlema, siis ma arvan, see on kohusetunne või vastutus. Et ma arvan, et see on hea näide Saaremaal. Tõesti, meil oli väga hea ühisoperatsioon Saaremaa, et toetada Saaremaa jaoskonda, kuna eks see on selline nii-öelda ülemere piirikond, kus keegi väga palju külasi käi nii-öelda politsei poolt, et teha ühisoperatsioon seal puhumisreidi näol, siis me tõesti korraldasime selle puhumisreidi, kus üheks puhujaks oli ka üks siin istuv Riigikogu liige ja puhutajaks oli teine Riigikogu liige. Et see oli väga selline lõbus kokkusattumus. Aga ma arvan, et see on selline koosudene, mis peaks olema, ma arvan, rohkematel inimestel ja ma arvan, et see on selline ja teispidi see on ka väga hea lihtsalt vaba aja veetmise võimalus, et näha, mis toimub iga kuu 5. kuupäeval, kui see langeb reedesele päevale, näiteks teatud Eesti piirkondades või Tallinna piirkondades, kus inimestel laekuvad sotsiaaltoetused ja pensionid. Kuidas see tõstab automaatselt näiteks lähisuhte vägivalla hulkade arvu, kuidas see tõstab isikute arvu, kes saavad juhuslikult kodus peksa.
või kuidas see tõstab inimeste arvu, kes jäävad juhuslikult rohkem vahele politseile kriminaaljoobes juhtimisega või kes põhjustavad liiklusõnnetuse. Et see on selline, ma ei saa öelda, tore, see on selline lihtsalt teissugune kogemus, mis lihtsalt rikastab, ma arvan, maailmapilti ja ma arvan, et on soovituslik kõigile, kes vähegi tahab sellesse panustada, nii et tere tulemast. Aitäh! Aitäh, algatajate poolne ettekandja Jaak Madisson. Õiguskomisjoni poolne ettekandja on komisjoni esimees Jaanus Karilaid. Palun. Head kolleegid, õiguskomisjoni protokollis on siis fikseeritud järgmised olulised asjad. Toimus 16. augustil algusega kell 12.00. Õiguskomisjonist võtsid osa Jaak Madisson, Hardi Volmer, Liisa Oviir, Märt Sults, Tarmo Kruusimäe, Toomas Vitsut, Jaanus Karilaid. Selle eelnõu esimese lugemise ettevalmistamise juurde olime kutsunud Siseministeeriumi sisejulgeoleku korrakaitse ja migratsioonipoliitika asekantsler Raivo Küüdi, Siseministeeriumi korrakaitse kriminaalpoliitika osakonna juhataja Veiko Kommussaar, sama osakonna nõunik Eimar Veldre, abipolitseiniki ja eriväljaõppeinstruktor Jaago Männiste, Siseministeeriumi sisejulgeoleku korrakaitse ja migratsioonipoliitika asekantsler, sai juba mainitud, ja oli veel süüteomenetluse juhtiv korrakaitseametnik Sirle Loigo. Siis põgusalt sellest diskussioonist ülevaade, et tunti siis ainult ühe pool siseministeeriumi poolt omapoolne ülevaade. Jaak Madisson tundis tutvustas eelnõud. Eimar Veldre siseministeeriumist andis teada, et siseministeerium toetab abipolitseinike kaasamise võimaluste parandamist avaliku korra tagamisel. Ministeerium aga ei toeta eelnõu neid sätteid, mis muudavad abipolitseiniku süsteemi põhimõtteliselt. Ta selgitas, et abipolitseinik on isik, kes vabatahtlikult oma vabast ajast osaleb politsei tegevuses, seaduse sätestud alusel ja korras. Küsiti, et kui pikk on siis üldse selline abipolitseiniku väljaõppe, ainult sellele vastus, siis küsiti, millises situatsioonis on vajadus kehtestada viibimiskeeldu. Raivo Küüd selgitas, et viibimiskeeldu võib olla vajadus kehtestada näiteks sündmuskoha ohutuse tagamisel. Eimar Veldre selgitas, et juhul kui abipolitseinik patrullib koos politseiga, siis võib viibimiskeeldu kehtestada, aga vastutajaks on politseiametnik. Räägiti, et viibimiskeeld on korrakaitseõiguses veel võrdlemisi uus institutsioon ja see vajaks analüüsi. Küsiti, et kas on suurem kahju sellest, et kui abipolitseinik tõendite säilimise eesmärgil kehtestab viibimiskeelu ebakorrektselt või see, kui ta jätab selle kehtestamata. Ja siin tekis vaidlus selle üle, kas praktikas on see probleem või ei ole probleem. Jäädi eri arvamusele. Küsiti näiteid naaberriikidest. Eimar Veldre siseministeeriumis selgitas, et Saksamaal kaotati osades liidumaades vabatahtlike korrakaitsjate organisatsioon ära ja sest peeti vajalikuks arendada iseseisvalt politseistruktuuri või luua eraldi munitsipaalpolitsei. Lisaks prooviti ka paremäärmuslaste poolt seda vabatahtlikud liikumist ka kaaperdada. Räägiti natuke, kuidas Norras ja Rootsis ja Hollandis on, siis abipolitseinik Jaago Männiste, kes on ka eriväljaõppe instruktor, oli seisukohal, et praegu kehtiv abipolitseiniku seadus on jäänud ajale jalgu, sest abipolitsei ei tegutse vaid valvamise funktsioonis. Samuti oli ta seisukohal, et abipolitsei peab saama end kaitsta samad alustel kui politsei. Ja Männiste juhtis tähelepanu, et kuna abipolitsei ja politseivorm on väga sarnane, siis on ka inimeste ootused mõlema suhtes samad. Asekantsler väitis, et abipolitsei on seotud politseiorganisatsiooniga
väga tihedalt, mis tähendab, et abipolitseinik täidab politsei ülesandeid koos politseiga. Tema hinnangul on äärmiselt oluline anda inimestele võimalus kaasa löömiseks neile kõige motiveeritumal viisil. Järelvalvet on tarvis suurendada ning selleks on vaja head regulatsiooni ning raame, kuidas abipolitseinik kaasata ja millised ülesanded nad täidavad. Eimar Veldre siseministeeriumist lisas, et arvestada tuleb, et politseitöö ei ole vaid korrakaitse, on ka näiteks kriminaalmenetluslikud ülesanded, mida vabatahtlikele delegeerida ei saa. Seda tuleb analüüsida mitmete aspektidega koos. Ja siis tegi ka õiguskomisjon otsused, otsustati Jaak Madisson seada siis eelnõu ettekandjaks, võtta antud eelnõu täis kogu päevakorda 22. august, otsustati seda konsensuslikult teha ja konsensuslikult otsustati samuti ka esimene lugemine lõpetada. Komisjoni poolseks ettekandjaks määrata Jaanus Karilaid ja teha ettepanek muudatusettepanekute tähtajaks 20. september kell 16:00. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Peeter Ernits, palun. Ja juhataja ettekandja, et mulle ei kõrvu, et siseministeeriumi esindajale mitmed asjad eelnõus ei meeldinud. Ja ma küsin nüüd konkreetselt, millised 18. muudatusettepanekust siseministeeriumile ei sobi? Aitäh! Aitäh! No eks see kõik puudutab ka siis eri vahendite kasutamist, kuidas täpsemalt abipolitseinikud siis kriminaal siis menetluses kaasata, kus see piir täpsemalt jookseb. Ja täna on pigem, peaks vaatama tervikpilti, et kui politsei ja piirvalveametis on üle 5500 töötaja, abipolitseinike on 1054, Ja seda juttu on ka päris pikalt juba räägitud, et pikki aastaid politsei amet ja kui ütleme, riiklik institutsioon on liiga õhukeseks lihvitud, nüüd ootame, siis on täna küsimus ka selles, et kuidas seda vabatahtlikud energiat nii ära kasutada, et riik ei hakkaks siis teadlikult, nagu siin eelnevalt ka küsiti, delegeerima oma ülesanded vabatahtlik kõlgade peale. Seda igal juhul, ütleme, seda survet ametkonna poolt ei ole. Küll aga peab vaatama, et kuna vabatahtlikud ise on täna väga aktiivsed, et saada rohkem õigusi juurde, et need läheksid kooskõlla siis ka politseiameti ametniku institutsiooniga. Nii et ma arvan, et sellest eelnõust veel jõuda kolmanda lugemiseni ja vastu võtta, tuleb siseministeeriumiga teha ülitihedat koostööd, et pärast see ka praktikas nagu toimiks ja rakenduks. Nii et eks neid eelkõige käib jutti selliste õiguste laiendamisest nii, et ta läheks ka vastuollu siis tegelikku eluga. Aitäh! Peep Paru, palun! Aitäh, lugupeetud esimese ja komissioni juht! Olgu alguseks öeldud, et ma ei ole selle eelnõu vastu ja kindlasti püüan anda menetluses ka oma osa, et ta saaks siis vastuvõtmisküpseks. Aga kuna ma ei saanud osaleda sellel komissioni istungil seoses sellega, et ebanormaalselt lühikene aeg teatati ette. Ma sain teate teisipäeval kuskil 16. paiku ja pidin juba neljapäeval siin olema. On ka muid tegemisi. Sellepärast ma küsin sinult kui komissioni esimehelt neid küsimusi, mida ma oleks pidanud küsima komissionis. On hea, et siseministeerium oli kohal ja mis seisukoht ütles, aga kas on olemas ka sellele eelnõule vabariigi valitsuse seisukoht? Jah, see on olemas. Ma ei ole endale praegu seda kaasa ei printinud, aga see oli just tingimustega toetamine. Ja siseministeerium tahab siis sinna oma nägemuse sisse kirjutada. See oli tingimuslik toetus. See on ka olemas üleval meil parlamendi portaalis. See on leitav sealt. Aga hetkel seda ette lugemiseks, ma võin selle ka saata ära meili peale, aga see on olemas, jah, aga see on tingimuslik toetamine. Aga selle ebanormaalsuse koha pealt, ma arvan, poliitiku kutse ongi ebanormaalne. Ja siin lihtsalt, et edasi tegutsemiseks on tihti peale vaja, osadele see meeldib, kas see tempo on õige või ei ole õige, aga
kui ei oleks kohal olnud vähemalt 6 õiguskomisjoni liiget, siis ei oleks saanud ka seda istungit teha. Nii et tihti peale on see poliitiline tahe on see, mis paneb paika, kas asju saab teha või ei saa teha. Aitäh. Peep Aru, palun. Ma tänan eelmise vastuse eest ja lihtsalt täpsustuseks, et tegemist oli õiguskomisjoni erakorralise istungiga. Kuidas saab selline päevakorrapunkt olla erakorraline? See on täiesti tavaline. Nii et, palus ka siin edaspidi olla korrektse. Aitäh. Hästi, ma põhjendan ka seda. Oli erakorraline võimalus selle eelnõuga kiirem edasi minna, kuna tekis ministri vahetus ja kuna kõik kiidavad seda eelnõud. Ma vaatasin ka Reformierakond tegi eraldi pressiteate, kus Kalle Laanet samuti seda eelnõud taevani kiitis ja praegu ka Riigikogu liige Peep Aru samuti seda tunnustas, siis milleks kaotada väärtuslik aega? See ongi, kasutame ära erakorralist võimalust ja lähme hea asjaga edasi. Aitäh. Tarmo Kruusimäe, palun. Tänan, hea ettekandja. Kas ma olen milleski valesti aru saanud, kui ma tuginen nende sõnadele, et kui ei ole korraline koosolek, siis on erakorraline koosolek? Aitäh. Jah, et kuidas nüüd kellegil tekib ühendavus selle erakorralise mõistega, et mind ka natukene paneb üllatama, et milles selline poleemika, et kui poliitiline matemaatika võimaldab teha sisulist asja, teha parlamentaarset debatti, panna see suurde päevakorda ja poliitiline matemaatika kõik toimib, siis peaks tegelikult ju käsi plaksutama, mitte need, kelle, kes siis olid nii-öelda siis selles arvudega miinuses, et nemad ei saanud takistada, et nende siis emotsioon jääb kõlama. Ma ei näe täna ühtegi poliitilist jõudu, kes ütlevad, et see eelnõu kuidagi on negatiivne ühiskonnas. Kõik räägivad, et see annab turvatunnet juurde, et see on inimeste jaoks. Abipolitseinik on juba üle 1000. Nad tahavad rohkem panustada ühiskonda. Ja ajaga siis see käsi, keegi käsi püsti öelgu, et jah, sellel 16. augustil oli mul see ja see üritus, see on tähtsam. Aga ma arvan, et siis on ka aus avalikkuse ees tuua välja, mis oli siis tähtsam kui see seaduseelnõu. Ja siis avalikkus saab mõõta ja hinnata, mis see võib-olla oli midagi erakorralist nendele, kes tulla ei saanud. Aitäh. Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh. Avan läbirääkimised Vabaerakonna fraktsiooni nimel Jüri Adams, palun. Aitäh, reistungi juhataja. Kuna meie tänane päevakord ei ole üle liia pikk ja üle liia tihe, siis ma kasutan juhust ja ütlen mõned mälestuslikud laused sellel teemal. Aga algatuseks seda, et Tiit Madissoni, vabandust, mitte Tiit Madissoni muidugi, Jaak Madissoni, ja algatus on mulle sümpaatne. Ja hea on, et ta sellega tegeleb. Ma arvan, et minu jaoks on vähemalt siin heane kogemus sellest, et ka ajastul, kus peaaegu on välja surnud juba üle 10 aasta eelnõude koostamine Riigikogus või vähemalt jäänud väga harva, et see on üks hea näide, et see asi on siiski veel elus. Aga mälestuslik asi on niisugune jutt ja see oli ilmselt kas, no ühesõnaga 92. aasta sügisel, kui tuli võimule Mart Laari esimene valitsus, siis selle esimeseks siseministriks sai minu tolleaegse erakonna Eesti Rahvusliku Sõltumatuse partei esimees Lagle Parek ja üks tema esimesi kontakte Riigikoguga oli see, et tal oli ministeriumis tööl üks õigusnõunik nimega Tammeorg, ma ei mäleta eesnime, kes oli koostanud eelnõu, see oli ilmselt koostatud veel eelmiste ülemineku valitsuste aegadel. Ja selle eelnõu nimi oli rahvamaleva seadus. Ja see Lagle Parek saatis selle eelnõu siis siia Riigikokku. Mina olin tol hetkel õiguskaitsekomissioni üks esimeestest, teine oli hiljaaegu surnud riigikohtunik Jüri Rätsep. Ja
Eks me komisjoni liikmed täna püüdsime aru saada, mis me selle õnnetu eelnõuga peale hakkame, sest päris kindel oli, et nõukogude aegset rahvamalevat sellisel kujul, nagu ta oli olnud, ei ole uude Eesti vabariiki vaja. Rahvamalev oli üks väga veider nähtus. Tal oli põhimõtteliselt nõukogude võimu poolt nähtud ette ka niisugused poliitilised abifunktsioonid, rahvarahutuste maha surumiseks ja üritustel korra hoidmiseks, aga rohkem olid tegevused sellega, et käidi õhtuti ja öösel patrullis ja muuhulgas tegeldi ka niisuguse asjaga nagu kontrollkäikudega kauplustesse, et tega müüjad kaalumise või hindadega ei peta. Ja sellist asja küll ei olnud vaja. Ja pikema ühise arusaamise järgi tookord leiti, et see asi tuleb ümber korraldada. Mitmesugused inimesed andsid oma panuse sellesse. Ma arvan, et kõige suurem selle rahva või abipolitseiniku seaduse sisu välja kujundamisel oli tookord ERSP fraktsiooni liikmel Viktor Niitsool. Nimetuse abipolitseinik autorit ma tean päris täpselt, see oli ka RSP liige, kes töötas siin Riigikogus nimega Andres Mihkels, ta oli riigikaitse komisjoni nõunik, seal oli kindlasti väga oluline, oli Taimar Liiv ja mitmesugused teised inimesed. Olukord tollel ajal politsei ja korrakaitsega Eestis oli pehmelt öeldes jube. Sellepärast, et nõukogude miilits oli osalt lagundatud, osalt lagunenud juba enne 7. Riigikogu kokku tulekut. Sellele oli lisandunud veel niisugune nähtus, et olid tekkinud eraturvafirmad ja paluks lisaaega. 3 minutit lisaaega. Ja eraturvafirmad, mis alguses, mida palkasid endale saatkonnad ja Eestis oma filiaalid asutanud välisfirmad olid võimelised maksma nii suuri palku, mis olid täiesti muinasjutulised tollel ajal ja sisuliselt tõmbasid kõik mõistlikuma kaadri tolleks ajaks politseiks ümber nimetatud miilitsast tõmbasid ära, nii et sinna nagu suurt midagi ei jäänud. Nüüd peale selle tegutses Eestis veel 2 liikumist. Üks oli Edgar Savisaare poolt või tema valitsuse ajal algatatud organisatsioon nimega Kodukaitse ja teine oli ise tekkeliselt taastunud Kaitseliit, kes oma vahel üksteist ei sallinud ja umbusaldus oli igati taevani. Nii et selliselt tookord see abipolitseiniku kontseptsioon 25 aastat tagasi loodi, see on praeguseni täiesti püsinud sellisena, nagu ta on. Ma arvan, et vahepeal oli liikmeskond ka suurem. Selle abipolitseiniku seaduse küpsuseksamiks ma peaksin neid tema rolli omal ajal pronksiöö sündmustes ja kõik vaidlused, mida siin praegu esitas härra Madison ja härra Karilaid, on tegelikult täpselt need samad vaidlused põhimõtteliselt, mis olid ka 25 aastat tagasi, nii et need küsimused jätkuvad. Mis mulle eriti rõõmu teeb, et see omal ajal loodud üsna originaalne institutsioon, vähemalt Eesti oludes originaalne, on säilinud, sellepärast viimasel 15 aasta jooksul on kindlasti olnud meil jõuline tendents igasuguse kodanike oma algatuste välja suretamise või nende taandumise peale ja siin ametnike riigi võimu järjest suuremale laiendamisele. Nii et abipolitseiniku seadus võiks olla ka põhimõtteliselt heaks kogemuslikuks mudeliks mitmesuguste muude võimalike
organiseerimisvormide ellukutsumiseks ka teistes eluvaldkondades mudelina, kuidas kodanikud saavad enda vaba aega ja tegutsemistahtmist rakendada ka sel juhul, kui ametnike riik ei suuda täita seda, mida loodetakse või kui on erakorraliselt abi vaja. Aitäh tähelepanu eest! Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi ei ole. Eelnõu 631 esimene lugemine on lõpetatud ja määran muudatusettepaneku esitamise tähtajaks 20. September kell 16. Aitäh! Erakorraline istungjärk on lõppenud.